dan di Brisbane Stadium. Pada pertandingan pertama di malam hari ini akan saling berhadapan Detroit 89 versus Husky Family. Detroit 89 dengan warna kostum orange-orange dengan pemain Depo dengan nomor punggung 5, Evi dengan nomor punggung 20, Frankie dengan nomor punggung 24, Mario dengan nomor punggung 22, Valdo dengan nomor punggung 28. Dengan pemain cadangan Tito nomor punggung 6 dan Eli. Husky Family dengan warna kostum rainbow dengan pemain Jack sebagai kapten nomor punggung 77, Rio nomor punggung 57, Rey nomor punggung 37, Santos nomor punggung 27, Oyot nomor punggung 47, dengan pemain cadangan Doni nomor punggung 87, Tito nomor punggung 17. Wasit yang memegangkan pertandingan di malam hari ini, Bung Anton Sarimole dibantu asisten wasit satu, Bung Skia Rumatura, dan asisten wasit dua, Bung MC Huai. Iya. Terjadi gol dari Ratu Bali, dicetak oleh pemain nomor punggung 33, Rey, keunggulan 01. Terjadi pergantian pemain dari Haki Family, masuk Iko nomor punggung 15, keluar Oyong nomor punggung 47. Demikian pertandingan di babak pertama antara Debbo 89 versus Haki Family dengan skor sementara 0-1 untuk keunggulan Haki Family. Kaisto. Kaisto. Halo, assalamualaikum, Ki. Ada kabar ya, lah? Cuma sekarang kan lo, ada kasih tergantung kayak begini. Barang sakit. Jadi apa tuh kayaknya? Lah, itu Arab, ada Faris, Faris pung dating itu. Arab itu, ale. Faris Arab pung foto. Iyo. Coba sudah Arab telepon. Masih seperti dulu. Surabaya. Tahu, tahu. Apa? Lagi. Ya Allah. Ada dong masuk ke Tegal. Berarti kan satu siapa? Hah? Berarti ada ini. Kemarin juga boleh bantu. Kemarin yang bantu. Kemarin. Bukan, tadi dia ada, cuma tadi sudah ada. Ada satu piknik bareng. Pi besok katong pi nonton. Orang besok katong ada nonton nih. Iya, kita masih dua. Hah? 1.30. Weh, siang sudah. Ya, bagaimana? Maksudnya tuh mau bagaimana? Setengah malam aja. Jam 6 tuh ada di sana. Eh, seng ada. Seng ada, seng ada, seng ada. Kalau begitu, seng ada, seng ada. Bisa. Saja, kita jalan. Ini sekarang mau beri. Nah. Pergantian pemain dari masuk Eli nomor punggung 23, keluar Mario nomor punggung 22. Bukan, maksudnya kita punya program bukan. Bikin tidur sini hari ini. Sampai jam 11 tuh. Kamu yang bikin sendiri. dalam tuh. Iya, coba lihat. Weh, di sini ada Bibi, cat apa? Seng ada, Bibi seng jelas lagi. Salah. Ini cat apa? Bibi seng baca di mana? Oh, di kantor. Ada berapa? Tahu, tahu. Coba aku sih tanya. Bukan aku sih tanya kali. Hah? 10. Masa pagi? Iya. Satu. Fire Boys hari ini mana? Fire Boys 3, Fire Boys 4. Bahkan untung saja nak begini. Itu apa sih? Apa? Tapi tadi langsung saja, untung saja seng kana. Kenapa? Sini mana ada orang? Besok. Pergantian pemain dari Haki Family. Masuk Jane nomor punggung 67, keluar nomor punggung 37. Aplikasi Excel kan. Itu seng dapa marah, tapi seng dapa marah. Gol kedua dari Hafiz Palu. Santos dengan nomor punggung 23. Skor menjadi 0-2.